Because you're not playing. I know you're still good. Hey, come. Come. You don't have a chance to practice. A kuˬ teˇ maˇ tiˉ taˍ k'aˇ na kaꞈ na mvuhˇ shu teˇ g'aˇ hoˆ laꞈ la la mehˍ mvuhˇ htehˇ ve na jaˇ mehˍ. Shu teˇ naˉ kaꞈ ngaw e hk'aˬ sa sa lo le. A hkaˇ-oˬ, paˍ tehˉ a kuˬ ti tuˉ piˇ laˇ ma, a kuˬ na ve law yawˇ mvuhˇ htehˇ ve. A mehˍ maˇ na te yawˇ chu ceh. Ngaˬ laˬ ngaˬ mvuhˇ htehˇ ve. Maˇ te giˇ mawˬ, te giˇ na mvuhˇ htehˇ ngaˬ laˬ. Maˇ ji le te ve, yawˇ chehˇ laˇ. Good job. You can still do it. Yeah, 911.